Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 6 Avril. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dan nouvel tanto, Minister Lasante i met latansyon lo lasante bann manman ek zanfan dan son mesaz alokazyon Lazournen Mondyal pour Lasante demen. En group carer in swiv en formasyon lo lafason pour byen balans zot bidze. Departman Sanzman Klima i enplimant mezir pour restrikte parking lo morso semen Au Cap kot restoran Lobster Bay, Laplenn Saint André. Premyer Dam Linda Ramkalawan in pas en lazournen edikasyonnel e detant avek bann etidyan lekol e dimoun otreman kapab lo Zil Curieuse. Bann detay aprezan. Demen, Lendi le 7 Avril, i Lazournen Mondyal pour Lasante. Sa lannen i pe met latansyon lo lasante bann manman ek zanfan. Pour sa lokazyon, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in anvoy en mesaz kot in demann bann madanm pour pran ka avek zot lasante e pour dimoun dan sosyete zwe zot rol pour asir en bon lavenir pour bann zanfan. Sa lannen, alokazyon Lazournen Mondyal pour Lasante le 7 Avril, i met latansyon lo lasante bann manman ek zanfan. Tenm ki'n swazir se En konmansman an bonn sante, lespwar pour lavenir. Sa tenm i met lanfaz lo ki mannyer lasante bann manman ek zanfan i primordyal pour asir lavenir en pep ki an bonn sante. Dan son mesaz pour sa lazournen, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, i dir nou sistenm lasante i totalman aksesib a bann madanm avan, pandan e apre ki zot ansent. Minis Vidot i dir i nou lafyerte ki nou to mortalite pour bann madanm ki ansent e pour bann pti baba avan 1 an i reste vreman ba konpare avek plizyer pei dan lemonn. Minis i dir toulezour son minister pe fer plis e plis progre lo size akse avek servis lasante. I ti anonse ki bann madanm ansent ki reste dan rezyon santral, aprezan zot ganny sa servis eksklizif e spesyalize kot Lopital Perseverance. Minis Vidot i kontinyen son mesaz an dizan ki menm si son minister pe kontinyen fer zefor pour fasilit servis raprose, i pe an retour demann bann madanm pour fer zot bout zot osi. Pran ka avek zot lasante, pran ka pa zis ler zot ansent, me toudilon zot lavi. Vey byen sa ki zot bwar e sa ki zot manze. Minis i dir i rekomande ki en madanm pa konsonm ditou lalkol pandan lansentman, akoz sa i kapab afekte son baba a kour term e a lon term. Minis Vidot i dir i osi enportan ki tou dimoun i rekonnet zot rol pour donn tou zanfan ki ne en bon konmansman e asir en lavenir ranpli avek lespwar. Pour bann travayer lasante ki pe selebre zot lazournen, Minis i dir ki zot apresye sa devouman e sakrifis ki zot mete dan zot louvraz. I dir ki son minister pou kontinyen soutenir zot devlopman. Minis i termin son mesaz an dizan ki Minister Lasante pou kontinyen ankouraz lasante piblik e asire ki pa zis bann manm piblik, me osi bann travayer lasante, zot reste touzour an bonn sante. Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in osi anvoy en mesaz alokazyon Lazournen Mondyal Lasante le 7 Avril. Dan son mesaz, parti LDS in dir ki bann travayer lasante i pilye sistenm lasante e ki se zot ki lo fron batay an sa ki konsern lasante e byennet popilasyon Sesel e ki gard nou pei an bonn sante. In azoute ki zot osi rekonnet bann defi ki travayer lasante i fer fas avek, tel ki bann long erdtan travay e mankman travayer. Sa parti in osi azoute ki zot in touzour angaze pour anmenn sanzman ki reel e ki fer sans pour bann travayer lasante e ki gouvernman LDS in travay pour amelyor saler, envestir dan formasyon e ranforsi sistenm lasante pour pli byen siport zot. Zot in dir ki zot pou kontinyen pouse pour bann polisi ki amelyor devlopman profesyonnel bann travayer lasante e amelyor zot kondisyon travay. LDS in termin son mesaz an dizan ki tenm sa lannen, En konmansman an bonn sante, lespwar pour lavenir, i fer rapel ki swen lasante de kalite i fondasyon en nasyon ki for. Home Care Agency, an partenarya avek Labank Santral Sesel, in donn en group carer en formasyon lo serten laspe finansyel. Bi prensipal sete pour edik zot en pe plis lo lafason pour byen balans zot bidze e osi konn en pe plis lo finans personnel. Pandan sa rankont ki'n fer pandan lasemenn, bann carer in ganny sans koz lo problenm finansyel ki zot fer fas avek e konsern ki zot annan, sirtou lo zot lapey. I premye tel sesyon ki sa lazans i fer e zofisye prensipal pour formasyon ek devlopman kot Home Care Agency i koz son nesesite. Personal Financial Management ki nou pe organize an konzwent avek Labank Santral, i annan pour bi ed nou bann caregivers en pe dan zot well-being, ki mannyer pour zer zot bann depans, e parfwa nou realize ki nou bann caregivers zot osi zer depans bann benefisyer ki zot travay avek, sirtou pour bann ki pe travay avek en manm fanmir, petet zot manman, zot papa oubyen etsetera. Alors pour nou sa sesyon i vreman enportan akoz nou pe target zot well-being, me an menm tan well-being bann dimoun ki zot travay avek. E an menm tan nou realize ki zot, nou bann caregivers osi kapab fer fas avek bann scam finansyel parey nou tou nou konnen. Alors nou pa anvi negliz zot, nou anvi fer sir ki zot osi zot stay aware of bann diferan scam finansyel ki egziste otour zot. E vwala, i benefisye zot dan zot lavi toulezour. Motoris nepli kapab park zot transpor obor lans lo en morso semen Au Cap kot restoran Lobster Bay ek Laplenn Saint André. Departman Sanzman Klima in met ros lo sa morso semen pour redwir lerozyon lakot. Sa departman i anvizaze fer en proze pour reabilit sa landrwa. Pyeton ek motoris ki'n pas lo sa morso semen Au Cap kot restoran Lobster Bay ek Laplenn Saint André in kapab vwar bann ros ki'n enstale obor semen. Sa i en fason pour anpes transpor park obor sa morso semen ki baliz ek lans oubyen lo sa dinn obor lakot. Motoris i kontan park obor sa morso semen pour ganny akse fasilman avek lans. Evite ki transpor i park la akoz sa landrwa i vreman enstab. Pli ou met pwa lo sa dinn, i fer li vin en pti pe pli lous e konman larou i vini tap avek, i ale. So sa i pe akseler en pe lerozyon la Au Cap. Zot pou war kot bann rasin i ganny ekspoze, pou ariv zis anba semen, evantyelman i pou tonbe li avek letan. E i kapab koz danze pour piblik li menm li ki pe servi lans, e osi sa bann rasin i kapab destabiliz sa semen osi. Departman Sanzman Klima i anvizaze fer en proze reabilitasyon lo sa morso semen an kolaborasyon avek Lazans Transpor lo Later, SLTA. Lakot i baz obor semen, so nou pe travay ansanm, nou bann proze reabilitasyon i pou osi ede protez semen e osi nou lakot. Nou pe sey as much as possible pour nou kit sa bann vezetasyon ki deza la, akoz i osi annan son fonksyon pour nou lakot. Pour sa bout la, sa seksyon, i annan en miray ki pou vin devan pye dibwa, pour ki napa okenn pye dibwa ki pou ganny koupe. Me pou parey Beau Vallon, i pou par deor, pou annan backfilling kot i pou kouver antye sa bann rasin e restabiliz landrwa. Sa proze i ekspekte konmanse dan Verzen. Zofisye Prensipal Adaptasyon Klima pe ankouraz motoris pour park zot transpor dan bann siding obor semen e marse pour ariv lo lans. Bann zanfan lekol ek dimoun otreman kapab in pas en lazournen edikasyonnel e detant lo zil Curieuse dan konpani Premyer Dam Linda Ramkalawan. Sa i en linisyativ Premyer Dam ansanm avek SNYC ki an partenarya avek Zanmi Vallée de Mai pour fer sa aktivite. Lazournen lo zil Curieuse ti konmans 10 er bomaten. Bann envite ti enkli bann zenn dan group Zanmi Vallée de Mai e bann otreman kapab sorti Praslin. Zot ti la a lenvitasyon Premyer Dam Linda Ramkalawan. Lefe ki nou ti Praslin pour bann aktivite, nou ti panse pour dir Curieuse would be the perfect place pour nou kapab fer sa aktivite e osi kontribye pour konservasyon lanvironnman. Lannen pase, Mahé, nou ti fer en aktivite pour bann zanfan otreman kapab, nou ti fer en sports day, e ki ti fini avek en ladans apremidi. So, mon ti panse pour dir bann zanfan Praslin osi, nou bezwen mazin zot osi e fer en aktivite ki kapab enkli zot. Sa lazournen ti enn ki ti en pe pli spesyal pour Premyer Dam, akoz i son premye aktivite ki annan pour fer avek konservasyon lanvironnman. Sa anviron karantenn dimoun ti marse ziska kot lanmar Baie Larée pour plant bann mangliye. Loner pour plant premye plan ti al pour Premyer Dam li menm, ki ti plant en mangliye rouz ek mangliye lat. E tou dimoun ti swiv apre. Zot ti osi pran letan pour obzerv bann torti e konn plis lo zot. On Aldabra Island, they normally rely on the rainwater that gets trapped on the beach rock. So they don't drink water through their mouth like cats or dogs, lashing it up with their tongue. So they use their nose to suck the water into the mouth, then it will swallow that. Right? E lazournen ti fini avek bann aktivite sportif. E yer, Premyer Dam ti organiz en kozri pour bann manman tousel lo Praslin. Sa kozri ti fer kot lotel Oasis Praslin. Sa kozri i diferan avek sa enn ki Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir i anvizaze fer byento. En bi sa kozri yer, sete pour ed bann manman tousel devlop plis konfyans dan zot menm. Bann pti tips ki mannyer zot pou cope zot tousel, e partisipasyon ti tre byen. Zot ti very ouver pour partaz zot leksperyans, ki an retour i ed lezot ki pe ekoute osi. So ti en sharing between bann single moms, parski parfwa zot santi zot en pti pe overwhelmed, en pti pe tousel. Alor, se ti pou senpleman donn zot en pti pe sipor. Li ti pe vin fer en sesyon pour bann madanm, lo self-care, self-love, e ki mannyer konmsi nou kapab. Akoz bann madanm parler, nou okip tou lezot dimoun, me nou negliz nou lekor. Alor, si ti pe vin fer en sesyon, ki mannyer nou bezwen osi regard nou lekor, kontan nou lekor, pour nou kapab kontinyen donn lanmour lezot. Lakademi Tourizm pou byento benefisye avek lekipman e prodwi Cleanol sorti Royaume Uni. Sa bann lekipman e prodwi pou ganny servi dan netwayaz toulezour. Sa i la ki sa lakademi in siny en lagreman avek lakonpannyen Interocean Trading. Sa lagreman pou osi permet loportinite formasyon pour bann travayer e etidyan swiv formasyon lo lafason pour servi bann prodwi e konman mannye bann lekipman. Ti kot Lakademi Tourizm La Misère ki Managing Director Interocean Trading, Kersley Rajabali, Managing Director Cleanol, Sam Graves, Direkter Lakademi Tourizm, Richard Mathiot, e Chairman Board sa lakademi, Derek Barbet, ti finaliz sa lagreman. En lagreman ki tou bann parti konsernen in fer resorti pou anmenn kantite benefis pour lekol e etidyan. Chairman Board sa lakademi i dir ki li menm personnelman in servi sa prodwi depi en bon pe letan. And I welcome Cleanol as a product being used in Seychelles because I care on the planet I walk. And Cleanol is one of the products which is very eco-friendly. Kersley introduced the products, the new innovative products to me way back in 2015 when I was a general manager of the Savoy Resort and Spa. And straight away, I spent 2 to 3 weeks in the laundry trying to evaluate the good of the products. And what we found was we saved 40% on utilities, 30 to 40% on the products we were using, which meant it was a good thing for our P&L. Thank you for making a difference through your donations. Your thoughtfulness and generosity will inspire all students and staff. So by assisting us today, it will be a milestone for our academy. We are truly grateful for this assistance and the contribution. Dear colleagues, we cannot compromise on hygiene and quality. This partnership will ensure that STA are in line with the hygiene requirements of the industry and also the world. De son kote, Managing Director Interocean Trading, Kersley Rajabali, in dir ki sa linisyativ in vin apre plizyer konversasyon e vizit dan bann lotel. Alor, nou dir pourkwa nou pa ed lekol, esey form zot, koumsa kan zot sorti isi, zot konn deza en pe metye la, ou konpran? Zot pa bezwen re-al aprann, lekol bezwen depanse ek zot, lotel bezwen depans larzan ek zot pour montre zot konman. Alor, nou le ki antre, kan zot sorti dan sa lekol la, zot fini konnen konman travay la pou deroule. Nou pe provide lekol almost the same ki nou pe provide bann lotel. Savedir, even li pa nou prodwi, li nou konpetiter, it almost the same. Savedir, zelev la pou adapte vit, menm si li en lot mark prodwi. Interocean Trading ansanm avek Cleanol UK in osi fer resorti ki zot pou pran bann meyer etidyan pour al swiv formasyon dan lotel Langleter. Sa pou osi ekspoz bann etidyan avek lemonn travay. SEYPEC in selebre devouman son bann travayer ki'n travay avek sa lakonpannyen pour 20 an e plis. Pandan sa seremoni, sa lakonpannyen in osi rekonnet en group 11 maren ki'n travay avek SEYPEC pour 5 a 9 an. Sa seremoni ki ti fer kot lotel Eden Bleu yer swar, i form parti bann aktivite ki SEYPEC pe organize pour selebre son 40yenm laniverser. François Pierre, ki ansarz Quality and Protection Services kot SEYPEC, i form parti sa group travayer ki'n ganny rekonnet pour zot tan servis 20 an e plis avek SEYPEC. An tou, Msye Pierre in travay 33 an avek sa lakonpannyen. Mon kontan sa ki mon fer, mon annan en pasyon pour aviation fuel. E that's it. Lanmour ek pasyon ki fer mon reste. E mon ankouraz bann zenn pour vini akoz mon ti a kontan SEYPEC i reste 100% Seselwa. En lot endividi ki'n fer plis ki 30 an avek SEYPEC i Magdalena Larry. Madanm Larry in dedye 31 an servis avek SEYPEC konman en help desk officer. Ler mon ti zwenn SEYPEC 93, SEYPEC ti ankor dan, pa ti ankor devlope parey la konmela. Be letan mon'n la, devlopman in vini, prezan konnen i gou ou reste akoz ou pe war tou sa bann keksoz nouvo ki pe arive. E annefe, an 93, i ti sa bann letan kot lenformasyon teknolozi osi ti pe antre dan pei. So SEYPEC ti pe antre dan sa bann devlopman li osi. Me selman letan mon ti zwenn, mon pa ti mazinen mon pou fer sa kantite letan mwan. Be in arive, mon kontan. Bondye in fer tou keksoz, tou provizyon, laglwar i pour li. Apard ki bann endividi ki'n travay 20 an e plis avek SEYPEC, sa lakonpannyen in osi rekonnet en dizenn maren ki'n travay avek SEYPEC pour 5 an a 9 an. Bann ansyen Chairman Board ek Sef Egzekitif SEYPEC ti osi ganny rekonnet pandan sa seremoni. Si nou la apre 40 an, nou la apre tou sa devlopman, tou sa lagrandisman, nou'n diversifye, nou annan plis servis, backbone dan tou sa la, se nou bann travayer. E ozordi i sa zour pour zot, bann travayer ki la ozordi, i par lao 20 an, savedir zot in fer minimum 20 an. Apre nou'n osi envit bann seafarers. Nou'n envit bann seafarers ki anploye lo nou tanker, e bann ki par lao 5 an minimum ki zot in fer lo bato, a 9 an, zot la. E nou annan de dimoun dan lakonpannyen ozordi ki ganny 40 an, e nou pe onor zot. Sa seremoni i form parti selebrasyon 40 an laniverser SEYPEC ki ti konmans son loperasyon le 2 Avril 1985. 40 an pli tar, Madanm Romain i dir ki SEYPEC in akonpli bokou, menm si in fer fas avek serten defi. Next pour SEYPEC lo nou lorizon, an term proze, par egzanp, nou pe acquire de tanker ki nou pou ganny li an 2026, savedir nou laflot tanker nou pe vann de sa bann ki pli vye, pour nou ganny de sa ki pli nef. Bann keksoz ki nou pe fer dan nou loperasyon, nou pe toultan rod fason pour nou amelyor lefikasite nou loperasyon. E alor nou pe rod pour nou anmenn plis automation, anmenn plis servis ki pli efikas pour nou bann kliyan. Avek climate change, avek tou bann emissions, i enportan pour nou konman en pei vwar egzakteman ki mannyer nou pou fer lo kote karbiran. Eski nou pou servi bann lezot karbiran? Eski nou pou annan LNG, par egzanp? Eski nou pou annan rediksyon dan karbiran pour nou servi bann lezot lenerzi renouvlab? So, sa i bann kestyon ki nou ansanm avek bann lezot lotorite, nou pou annan sa bann diskisyon pour nou kapab gete ki rol SEYPEC i kapab zwe ladan. Prezidan Larepiblik, Vis Prezidan Larepiblik ek Spiker Lasanble Nasyonal ti parmi plizyer o zofisye gouvernman ki ti prezan kot sa seremoni. Zistwar kourt ek poezi bann ganyan katriyenm e senkyenm edisyon konkour Pri Regina Melanie in ganny pibliye dan en liv. Pandan en seremoni ki'n fer sa semenn, Lakademi Kreol Sesel ti prezant bann ganyan sa konkour en kopi sa liv. Lobzektif piblikasyon sa liv se pour promouvwar bann poet Seselwa atraver resital. Nou bezwen lir si nou anvi en bon fitir. Ankor en fwa mon dir, en liv i parey en laport ki ouver imazinasyon. Sa aktivite ki Lakademi Kreol Sesel in organize anba direksyon Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, pe osi koensid avek Lazournen Enternasyonal Lapoezi ki ti obzerve le 21 Mars. Pandan sa seremoni, ti osi annan bann resital poenm par plizyer poet renonmen isi Sesel, tel ki Ras Piek. Entelektyel, avek lespri ouver, mon'n gout fyel ek dimyel. Lafeksyon enpakte avek lenfeksyon. Stratezi pour kontaminn linosans mon kreyon. Ek ou bann lespwar. La i la sa poenm. Sa poenm ki anvoy loder pwason fon. En melanz baksou, kakatwa ek makro gro lizye. En poenm ki demann boukannen, fer salezon, fri, griye, tou. Bann ganyan zistwar kourt ek poenm lo nivo primer, katriyenm e senkyenm edisyon konkour pri Regina Melanie, in resevwar en liv e sa liv i kontenir zot zistwar ou poenm ki zot in ekri. Liad Barreau, 10 an, ki sorti lekol primer Grand Anse Praslin, in vin avek en zistwar kourt apele Move Zanmi. Liad i dir ki pou kontinyen pran par dan bann konpetisyon parey akoz son lanmour pour lektir Kreol. I annan bokou marmay ki ganny problenm akoz zot zanmi. Mon ekri, be selman mon mis, Mis Vanessa, mon manman avek enn mon dalon in ed mwan. Mon zanmi zwazo i tit poenm ki Gia Therésine in ekri. Gia in sorti dezyenm dan kategori P1 a P3. I apel Payanke e i byen blan. I pa fer kankan. I anvole toultan e fer mwan kontan. Ler i a poz lo pye dibwa, mon war son zoli lake anpandan. Mon kontan mon'n ekri mon poenm. Lekel ki'n ed ou pour ekri ou poenm? Mon'n sey lo mwan menm. Eski ou pou partisip ankor dan en tel levennman? Wi, mis. Akoz? Akoz mon kontan. Konpetisyon konkour pri Regina Melanie ti lanse an 2019 pour bann etidyan lekol primer. Sa konpetisyon i fer tou le 2 an avek bi ankouraz zanfan pour ekri an Kreol. Nou ganny otan zanfan sorti dan tou bann lekol. Selman lekol ki ti partisip plis, nou ti annan lekol Plaisance. Pli ale nou pe war nou pe ganny plis zanfan ki pe ekri. E sa i ankourazan. Alor, si pou ankouraz bann lezot zanfan ki pa pe ekri, pour zot osi ekri. Sa konkour i apel Pri Regina Melanie, alor sa liv i anba Pri Regina Melanie. Angelin Marie i enn parmi bann manm ziri dan sa konpetisyon e sa i pa son premye fwa fer li. Letan ou pe koz literatir, sirtou literatir Kreol, i annan kantite difikilte pour ou kapab tir sa ki meyer pour vin meyer pour ganny en pri. Definitivman, i annan en pe travay pour nou, menm debord nou letan pour nou kapab soumet. E finalman, wi, nou'n kapab delivre. E mon kontan ozordi mon war zot pe resit zot poenm e pe ganny zot pri. Sa seremoni in termin avek en lot form lar, e sa se demonstrasyon en pti ladans Tramtole. Biro Servis Bann Zenn, YSB, ladministrasyon Grand Anse ek Baie Sainte Anne, tou le trwa Praslin, pe atrakte bokou plis dimoun depi ki renovasyon in ganny fer lo sa bann batiman. Nou'n al vwar pour nou menm ki mannyer sa bann fasilite pe ganny servi depi ki zot in repran zot servis. I annan omwen trwa fasilite piblik Praslin ki serten travay renovasyon in ganny fer lo la pour fer zot pli agreab pour lakominote. Enn parmi i kot Biro Servis Bann Zenn, YSB, Grand Anse. I en landrwa ki pa zanmen trankil apre ler lekol. An 2023, serten pti travay renovasyon ti ganny fer lo la, ki'n plis travay lapentir, e depi Out sa menm lannen, ler travay ti konplete, i pe annan plis lizye lo sa batiman. Dimoun i pli konnen kwa ki pe ganny deroule la, ki zanfan pe fer. Bon, zanfan i ganny sans pour zot partisip dan lezot keksoz. Konpran, se ta ki pe anvi fer zanfan bouze, al marse, partisip dan bann aktivite. NACC pa tousel dan sa batiman. Depi sa renovasyon an 2023, Konsey Nasyonal pour bann Zenn, SNYC, ti sorti dan batiman Horizon Complex Baie Sainte Anne e enstal zot Grand Anse avek NACC. Horizon Complex, lespas ti pli pti e nou bann zenn pa ti pe vin otan pour servi sa fasilite. Tandis depi ler nou'n bouz Grand Anse, nou ganny plis zenn, akoz i dan sant Grand Anse, nou ganny plis zenn, marmay i sorti lekol, zot vin direkteman la, dan YSB. En aktivite popiler dan lasal konpiter e zwe game. Me i annan ki vin pour bann aktivite en pe pli serye. Par egzanp, pour servi printer. Nou vin isi pour fer printing. Parey ou kapab war, nou print nou dokiman pour en poster pour Youth Bureau li menm. E nou kapab vin isi pour fer resers osi. Mon vin fer mon research work. Apre mon vin fer my own. Wi, apre nou de la mon vin zwe game si mon napa okenn leson. Konbyen fwa ou vini dan en semenn? Mon vin preski toulezour. Akoz ou kontan vin isi? Akoz isi i fer mon fer en ta progre. Dan gran lasal, toulezour dan lasemenn, i annan en group ki pe practice, ki swa anba en progranm NHCC oubyen SNYC. Five, six, seven, eight. One, two, three, four, five. Akoz lasal YSB i toultan plen apre ler lekol, bann animater i defwa al kot sant kominoter akote, kot ladministrasyon distrik Grand Anse pour ganny landrwa pour fer zot bann progranm. Defwa i annan de alafwa. Depi ki renovasyon lo sa batiman ti konplete an Fevriye sa lannen, i an gran demann, menm pour son pti sant konferans ek zarden devan. Mon ti fek vini as DA, pa ti busy koumsa. So, mon pe mazinen kekfwa nou ganny nouvo fasilite, kot landrwa i pli conducive, and en keksoz ki mon pe focus lo la mwan as DA, you know, service delivery. Ki mannyer nou pou welcome nou bann dimoun ki vin kot nou, donn zot sa bon servis ki ler zot sorti la, zot pe happy ek servis zot in gannyen. E mon lot focus, mon focus lo la, se nou zalantour building. I landrwa ki conducive, i byen welcoming, i reste byen prop, byen zoli, ki ler dimoun i pase pour donn li sa lanvi pour li vin la. Ladministrasyon distrik Baie Ste Anne, li, i bokou pli gran. Renovasyon ti konplete Zanvye sa lannen. I landrwa kot biro Komisyon Elektoral ek Lazans Lenfrastriktir i annan zot lofis. E trwa diferan aktivite i kapab ganny fer laba alafwa, me depandan lo lakantite partisipan. Sa bann lespas i ti la li, zis i pa ti pe ganny servi. In zis ler renovasyon in ganny fer, nou'n fer sir ki tou sa bann landrwa i ganny maintain, i ganny met an bon kondisyon, e prezan sa bann fasilite i ganny servi akoz kot SIA, nou annan nou trwa lofis. In aranze, i prop, i zoli, e prezan bokou dimoun i anvi vin fer bann aktivite, sa ki pe call ou, pe anvi bookte pour en maryaz, pour en premyer kominyon, pour en lakonfirmasyon. E annan bann amelyorasyon ki bann dimoun ti a kontan vwar pour fer zot leksperyans pli agreab letan zot pe servi sa bann fasilite piblik. Nou'n demann en kanopi devan, ki ler si zanmen ou vini dan transpor i annan lapli, prezan kan ou ava antre anba la, ou ava antre direk anndan, ou pa bezwen ganny mouye. E osi nou annan nou ramp ki nou'n mete deor, prezan nou pe rod son railing ki vin avek pour bann dimoun ki pou servi wheelchair oubyen beki, zot ava kapab ganny access byen avek sant kominoter. Lately, de trwa aktivite ki nou pe fer la, bokou bann dimoun i plen lasaler. Menm parey ler i annan bann meeting ki nou lwe hall, i annan bokou lasaler. Konmsi kantmenm fan in ganny mete lo tou miray, kantmenm in ganny mete anler, me still, sirtou dan apremidi, ler i pe dir ou dan bann 2 zer, 3 zer, i vreman so. Si dan lefitir, petet gouvernman ti kapab get nou konmsi met en pe aircon. Tandis ki kot biro servis pour bann zenn, YSB Grand Anse, i napa en gran separasyon ant son lasal ek bann biro e lasal computer. Tou dimoun i tande kwa ki pe pase dan lasal. Group Step Up Dance i practice tou le Lendi ek Merkredi. Lavantaz, li pa menm chicken manmay, i pa tro, konmsi i pa tro plen konmsi. Parey letan i vin bokou manmay, i en pe pti landrwa pour nou. Parey konmsi pa ganny ase lespas pour fer nou bann move. Parey move, nou bezwen fer gran. Lavantaz, i ase oke pour lemoman akoz nou napa ankor landrwa pour train. Se landrwa pour train la, apre dan sant, dan Merkredi ki nou zis ganny depan. Nou zwe nou lanmizik en pe for akoz i, like, once sa lanmizik i zwe, sa lanmizik in fini antre dan ou lekor ki ou pe al ganny sa laganm dan sa lanmizik. Apre letan i for, ou kapab ganny sa konsantrasyon dan sa lanmizik. I demann bokou korperasyon pour ki SNYC ek NACC i kapab toulede fer zot bann progranm. NACC i ganny lasal pour 2 zour e SNYC 3 zour. Si ou pe fer li en zour, i pa ase. Ou bezwen annan ou 2 zour. Prezan, bon, ki mon annan vokal, mon annan pyano ki mon pe fer one on one, e mon annan en pti lakoral, mon annan teat ankor ki fer group. Mon war sa 2 zour i vreman tans pour mwan. Isi lespas i pa ase pour akomod tou nou bann klib lentere, so nou bezwen demann led avek ladministrasyon distrik pour nou servi zot hall pour fer. E bann ladministrater distrik i dir zot pare pour travay avek bann klib pour ki zot annan en landrwa pour fer zot bann aktivite. E konpare avek leta ki sa bann fasilite ti ladan avan, tou dimoun i satisfe avek amelyorasyon ki in annan. Ki nou ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mon swet zot en bonn sware e en bon konmansman lasemenn.